Ser frer oditer, bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 18 Desanm. Nou demar deswit avek nou bann gran tit. Dan bilten tanto, proze lotel Anse La Mouche in byen avanse e ekspekte terminen ver milye ouswa lafen 2024. Bann etidyan lekol Praslin pe aprann ki mannyer pour servi en fouzer anvaisan pour fer dekorasyon avek. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek lorganizasyon non-gouvernmantal Soroptimist in donn kado Nwel plis ki 300 zanfan ki ganny konsidere konman mwen fortinen. Proze sa lotel Anse La Mouche in byen avanse e ekspekte terminen ver milye ouswa lafen 2024. Nou demann en leskiz, nou repran. Proze sa lotel 121 lasanm Anse La Mouche in byen avanse e konsiltan lanvironnman proze Ian Charlette i dir ki proze antye i ekspekte terminen ver milye ouswa lafen 2024. Avek tou bann konstriksyon ki pe fer dan sa landrwa, Msye Charlette in fer resorti ki avek konsern ki annan konsernan proteksyon lanmar dan sa landrwa, devloper pe fer sir ki zot pe swiv tou bann lord ki Departman Lanvironnman in donn zot. Sitiasyon dan serten parti lanmar Anse La Mouche dan son leta aktyel. Bokou disab, gravye e later in akimile e bann brans e pye dibwa ki'n tonbe. Sa morso landrwa i apel Zone 3. Dapre konsiltan lanvironnman sa proze, Ian Charlette, se sa ki anpes sirkilasyon delo dan sa landrwa. Msye Charlette i dir ki a sa staz ki proze in arive, i krwar ki byento zot pou konmans retir bann later, gravye e disab, ki osi enkli bann debri dan landrwa, avek bi deblok sa lanmar. Lo Zone 3, i osi annan en nursery e Msye Charlette i fer kler ki mazorite sa bann plant ti trouve lo sa sit. Zot pou servi pour rebwaz lanvironnman. Zot pe osi replant bann mangliye, sirtou sa ki rouz. Ler proze ti konmanse, ti annan bokou bann debri, bann pye dibwa ki'n tonbe, bann sediman ki'n akimile. E la nou vwar, vi ki lotel pe al ouver byento, in ler pour nou retir sa bann sediman avek bann keksoz ki'n tonbe pour deblok en pe bann keksoz ki pe anpes sirkilasyon delo. E byensir, nou pe ekspekte ki avek letan, nou annan plis lavi akwatik isi, e bann mangliye, sirtou mangliye rouz, i kapab repran en pe, e sa osi i kapab ogmant en pe biodiversite dan sa landrwa. Avan ki ti arive, vi ki ti annan bokou sediman, delo pa ti kapab sirkil byen, e menm bann lespes marin pa ti kapab antre dan wetland, menm bann lespes delo dou pa ti kapab desann en pe pli ba. Me la nou pe vwar ki anmenmtan ki nou pe tir bann sediman, nou pe vwar en pe sa delo pe sirkil en pe pli byen. E avek letan nou pou vwar en pe plis biodiversite, sirtou lo kote sa ki dan delo, apre bann lespes zwazo. Annefe, rezon akoz nou apel li bann zone, se ki nou anvi fer sir ki ler nou pe fer li, nou fer li dan en fason kontrole. E Minister Lanvironnman ki fer, i osi tanzantan i vin gete, i vin, i donn nou permisyon pour nou sorti dan en zone pour al dan en lot. E rezon akoz nou fer sa, se ki nou bezwen mazinen, parey mon'n dir, se ki sezon lapli pe vini, e nou bezwen fer sir ki nou satisfer tou bann kriter anba direksyon CAMS, kot Departman Lanvironnman, e zot donn nou direksyon, e nou travay bokou anba zot sipervizyon, e nou les zot diriz nou dan sa demars. Anba bokou restriksyon, letan lekip ti pe filmen, ti kapab vwar kantite travay restorasyon ki'n ganny fer dan sa lanmar. Zot pe servi bann gro masin ki pe ede fasilit travay. Nou vwar ki i al ase vit. E byensir, sa bann sediman nou pe met li akote. E detanzantan nou verifye ki bann mezir an plas pour ki sa bann sediman pa ariv lo kote lanmer, lo kote disab. E byensir, nou pe fer li staz par staz, oubyen zone par zone. Par egzanp, la aktyelman nou lo Zone 3, ki nou pe fer li, sirtou la lapli pankor tonm bokou lo sa site. E an term bann pye dibwa osi, ki ti annan bokou dan sa landrwa, ki'n arive avek bann ki zot in koupe, kwa? Wi. Ki nou'n fer, bann pye dibwa ki ti'n ganny retire, i annan bokou dimoun ki'n demande, e nou'n donn dimoun ki'n vin serse. E byensir, sa bann dibwa i annan valer. So, i annan valer komersyal. So, i annan en pe ki ganny retenir pour benefis swa kliyan, swa kontrakter. Me an gro, preski tou bann pye dibwa, nou'n about rod en fason pour retir li lo sa site, akoz sa i pran bokou plas. Sa proze an zeneral, depi ler in konmanse, mon kapab dir in al ase byen. Departman Lanvironnman i satisfe so far ki mannyer travay pe ganny deroule. Travay li menm i ganny moniter ase pre. Dan diferan seksyon anba departman ki swiv diferan proze, diferan faz sa proze. Par egzanp, wetland, CAMS unit, zot zer sa ase byen. So, parey ou kapab vwar la, i annan en pe travay restorasyon ki pe ganny fer la. Apre, i annan en dezyenm faz ki pou vini apre. So, an zeneral, mon pou dir wi, travay pe al ase byen, nou satisfe, wi. Proze konstriksyon sa lotel 121 lasanm i ekspekte terminen ver 2024. E konsiltan sa proze i dir ki zot pou osi ekspekte ki tou travay konsernan proteksyon bann lanmar i fini an ord. E nou pe ekspekte ki sa wetland, tou son bann travay in fini an plas, nou'n fini remet bann lespes mangliye dan son plas, e nou pe ekspekte ki sa wetland i pran en pe son lavi ki ti devret annan sa dernyen 30, 40 an. E byensir, parey nou konnen, nou bezwen toultan mainstream lanvironnman avek tourism. E vi ki sa lotel i obor en wetland area, so nou bezwen met an valer sa wetland pour ki dimoun i vwar dan son backyard ki annan lavi la, i kapab entegre li avek, e why not partisip en pe dan son, ou kapab dir, pour ogmant biodiversite. E zisteman, travay konstriksyon semen piblik in deza komanse. Travay lo semen lotel, ansyen lotel Banyan Tree ankor pe kontinyen, i annan en an apre ki sa proze in komanse. Enn parmi plizyer responsab sa proze in dir ki pour le moman, zot pa kapab dir lekel propriyeter sa lotel deliks 53 lasanm. In osi azoute ki sa lotel pou osi kree lanplwa pour Seselwa, sirtou bann dimoun dan rezyon Sid. Ansyen lotel Banyan Tree Intendance ti demoli an 2020 pour travay komanse. Nou pa'n ganny permisyon pour filmen lo sit ki konstriksyon pe fer, me enn bann responsab sa proze, Henry Gunn Mosca, ki travay avek lakonpannyen Advantage, i dir ki zot pe travay anba tou bann gidans ki zot in gannyen avek bann lazans ki sirvey travay konstriksyon dan pei. We've got regular visits from the environmental department and other government organizations as well. They come to site regularly. They give us letters on each site visit with incremental improvements or recommendations of what we can do. And so we adhere to those on a regular basis. We've also had some higher level delegates come down to site, ministers and PSs. So there's a very good working relationship on a minor scale as well as a major scale to minimize the impact in a partnership with government and the environmental department. Msye Mosca i dir ki zot in pran an kont lanvironnman sa landrwa, sirtou apre konsern ki piblik ti fer resorti pandan rankont piblik pour ki bann pye dibwa pa ganny koupe an bann avini e ki lanmar osi i ganny proteze. There's a very full documented process. Every single tree that's been cut down up to today was walked by the site by the Environmental and Forestry Department. So each and every tree has got a formal application and permit for its felling that needed to happen. I think it's important to point out that the majority of trees that is due for removal is the invasive trees such as the Callista poppy and Casuarina trees that you see on the beachfront as well. So those are being removed, and all of the other invasive, I mean the juvenile species, we have a biodiversity offset plan that's been established through the ESIA process that we're following. And you can see to the back of me, all of these palm trees have been replanted to minimize the impact as well. We have not worked on the mangroves yet. The wetland in its entire scope has gone through a wetland rehabilitation process that was scoped, planned, and also a method statement was agreed with the environment. So we've started with removing some of the ferns in localized spots, keeping some areas available, treating all of, or removing all of the invasive species as well, and just a full-on rehabilitation of the wetland. Travay konstriksyon lo sa lotel deliks avek 53 lasanm Intendance ti komanse an Fevriye lannen pase. E Msye Mosca i dir ki konstriksyon i ekspekte terminen ver lafen lannen prosenn. I azoute ki letan sa lotel i terminen, i pou kree loportinite lanplwa pour Seselwa, sirtou bann dimoun dan rezyon Was. The economical activities that's going to happen here, we'll have three restaurants, so the operator will employ locally as well. That process has not started yet, with the operator only taking the building in a year or so's time. So most definitely there's a new economical development in terms of the restaurants and also bringing in a lot of tourists to this area, and especially luxury tourists. So the Takamaka district will definitely benefit from that in that way. Sa responsab proze in ziska prezan dir ki piblik pou kontinyen ganny akse avek lans parey zot pe deza fer. Listwar lesklavaz, enkli son abolisyon, i size bann aktivite ki Mize Listwar Natirel e ansanm avek Mize Listwar Nasyonal in organize pour bann zanfan sa lannen. Parmi bann aktivite ki'n prensipalman deroul pandan vakans skoler, ti lapes tradisyonnel, konkour diskour, desinen, aprann fer latizann tradisyonnel, parmi lezot. Serten bann aktivite ti osi fer dan bann lekol primer, segonder e osi sant profesyonnel atraver pei. Seremoni klotir bann aktivite ti fer kot Mize Listwar Nasyonal anvil, kot bann partisipan ti resevwar zot sertifika. Lekol segonder Anse Boileau in sorti konman meyer lekol pour lannen 2022. Soufrans nou desandans. Tipa tipa, fwet lo nou ledo. A, ler i for, nou pe kit Grandterre. Nou pou al eskente e transpire, menm mor. Dan nou moutya, nou a sant nou douler. Dan nou memwar, nou a mazin Grandterre. Se atraver bann diferan zistwar ki Nila Barbe i retras traze e soufrans bann lesklav ki bann partisipan in ganny enspire, serten avek lemosyon, pour ekri poenm, fer desen e teat lo soufrans bann lesklav. Legzibisyon ti lanse an Mars sa lannen e in pas dan 16 lekol Leta lo Mahé, Praslin e La Digue pandan lannen. An tou, bann zanfan primer, segonder e pos-segonder in partisip avek 148 desen, 50 poenm e de pyes teat. Sa i bon mo pour dekrir soufrans lesklavaz. Olifi, anmenn mwan dite. Partisipan ki'n sorti premye, dezyenm e trwazyenm dan kategori 7 a 9 an, 10 a 12 an e 13 a 15 an, e osi pos-segonder, ki'n partisip dan plizyer lezot aktivite pandan lannen, ti osi ganny zot sertifika e kado. Sa ti enkli osi pri pour bann meyer lekol ki'n partisipe. Sa nimero 3 li menm la, i ti sa moman kot manrmay ti pe dekouver, kot ler ti pe war sa fim, bann madanm ti ganny atake ek bann lesklav kot zot ti ansent, me selman zot ti napa swa. E sa ladan ler ou pou lir son poenm, ou pou vwar pour dir i pe demann kestyon, lekel ou ki pe ne? Eski mon pou kontinyen kontan ou, ou en parti mon lekor, lekel ou? E li isi, li, nou ti war kot sa bann msye ti pe ganny abize. Konmsi nou'n anvi fer montre sa ledo li menm, kot ler ou pou tous li la, ou santi, ou santi. E la isi, i ti pe demontre ou ki mannyer nou lesklavaz, nou ti pe abes nou lekor. Bokou fwa nou tonbe lo nou zenou, e i pe demontre ou ki oter nou ete. Nou anba, zot, zot ti pe pran kontrol lo nou. E la osi, ler ou pou lir sa poenm, ou pou remarke, anba la, bann manrmay in servi disab. Akoz ler nou ti pe ganny deplase pour ale, nou dernyen leta ki ti sa zour, se sa lepa dan sa disab. Letan i ti pe adres bann envite, direkter mize, Barry Londiek, in remersye bann paran, partener, lekol, zanmi mize, san oubliy bann partisipan ki'n partisip dan aktivite sa lannen. I dir ki i swete ki lannen prosenn, mize i anmenn ankor meyer kalite aktivite pour bann partisipan. E mon konnen lannen prosenn i annan en progranm byen sarze e nou le osi servi, nou le nou bann zanfan i vin servi mize konman en sant resers, kot zot kapab aprann plis lo zot listwar istorik, natirel, kiltirel, pa zis pase deor, pa konnen ki pe pase dan mize. E nou osi, nou le sorti osi al kot kominote, nou pa reste dan sa kat miray, al vwar en pti pe nou kominote deor, pa zis zanfan. E pour terminen, en zenn partisipan, Tyler Rosalie, i lir mesaz sorti dan en let ki en lesklav libere ti ekri pour son ansyen met. Ser met, nou derasin nou lo Grandterre, nou detas nou avek tou sa ki nou ti konnen. Kiriyelman san pitye, nou sanz traze nou lavi. Akoz nou? Akoz nou kouler lapo e nou seve krepi? Akoz nou kiltir i diferan avek sa ki pour ou? Ki sa ki fer nou enferyer dan ou lizye? Alafen defen, labolisyon lesklavaz in arive. Apre sitan lannen anba ou dominasyon, lasenn in kase dan nou lipye, lasenn in kase dan nou lebra. Fotespere en zour ki sa lasenn i a kase dan nou lespri. Ti en lesklav libere. Pandan sa vakans, bann etidyan lekol Praslin in aprann ki mannyer zot kapab servi en fouzer ki anvaisan pour fer dekorasyon avek. Zot in aprann sa dan en aktivite ki SIF in organize de fwa par lannen kot Vallée de Mai pour devlop en dezir dan zot pour annan en karyer dan lanvironnman. Sa kalite fouzer ki apel grif lyon an kreol oubyen bracken fern an angle, i en plant ki anvaisan. Me ler i sek, i retenir son laform pour plizyer lannen. Sa i en dezar, i reste, i pa grennen, i reste la. Sa i fer li en bon matyer pour fer travay artizanal avek. Bann etidyan lekol Praslin in aprann servi sa fouzer ek lezot matyer dan lanvironnman pour fer bann dekorasyon avek, atraver led Direkter Zeneral pour Ledikasyon dan Departman Lanvironnman, Jeannette Larue. Nou'n servi fouzer mayaz, dan wild, nou'n servi bracken fern, tou sa bann fouzer ki la, ler i sek, i reste parey i ete. I sek. Selman nou kapab servi sed, nou kapab servi, nou deza in the past servi prune de France. So tou sa la i natural. Bann dibwa, ankor nenport bout dibwa, selman try pour azout best ki ou dibwa i drwat. Depi sa dernyen 11 an, tou le vakans Out ek Desanm, Fondasyon Zil Sesel, SIF, i organiz en semenn aktivite pour bann etidyan lekol Praslin. Usually nou al pour 2 semenn. I annan vakans osi avek demann paran ki nou fer li pour 3 semenn. E sak semenn nou pran 30 zanfan pour partisipe. Nou fer diferan aktivite pour ed manrmay aprann lo lanatir, aprann lo lanvironnman, zot aprann plis lo Vallée de Mai, e osi Aldabra osi kot nou ganny bann staff ki fer on Zoom. Tou le lannen an Desanm, nou envit Departman Lanvironnman, the Education Department, kot Miss Jeannette, zot vin ed nou dan bann latelye, montre manrmay ki mannyer pour servi bann keksoz dan lanatir, pour kapab fer Christmas tree oubyen Christmas decoration dan lakour. Pandan sa bann latelye dan vakans, bann zanfan i aprann ki mannyer pour protez lanvironnman par resikle serten lobze. Manrmay ti servi boutey plastik, nou servi straw papye oubyen menm bann straw plastik. Nou fer diferan keksoz, nou kapab servi toilet paper roll. Manrmay i servi, i fer bann pti holder ki zot kapab met zot kreyon, zot ballpen, zot lagre kouler, kapab met lo zot latab. Apre zot menm servi, zot fer bann pti keksoz fun, parey bann pti zannimo. Mannyer nou kapab servi boutey, servi papye, servi toilet paper roll. Bann zanfan ki demen pran en karyer dan lanvironnman, zot ava lentere konmans pti pti, i devlope, devlope. SIF in reisi annan sa bann aktivite dan vakans depi sa dernyen 11 an, avek led Lotel Raffles, sipor bann paran ek Departman Lanvironnman. An Zanvye, Divizyon Ledikasyon dan Departman Lanvironnman pou fer en lot aktivite Praslin, sa fwa si pour group Eco Warriors. Nou kontinyen avek nou bilten. Plis ki 300 zanfan sorti dan diferan distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue pou benefisye avek en kado Nwel. Sa i atraver proze Give a Child a Gift, en linisyativ Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek group Soroptimist. Sa proze i target bann zanfan ki sorti dan bann fanmir ki mwen fortinen. Nwel i en zour ki anmenn bokou lazwa pour bann zanfan, vi ki zot konnen ki zot pe al ganny enn ouswa plizyer kado. Me sa pa leka pour tou zanfan. I annan ki zot fanmir napa sa mwayen. Se pour sa rezon ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ti entrodwir proze Give a Child a Gift lannen pase. Atraver sa linisyativ, NCC avek lezot lorganizasyon i zwenn ansanm pour anmas larzan e aste kado pour bann zanfan ki sorti dan bann fanmir ki mwen fortinen. Sa lannen zot in travay ansanm avek lorganizasyon non-gouvernmantal Soroptimist ki'n donn 37 000 roupi NCC pour sa proze. Ler nou ti fer sa proze, i ti en proze ki ti ki ti ganny byen resevwar par lakominote. E nou war pour dir in ed bokou paran, in anmenn en pti pe lazwa lo figir bokou zanfan. Nou'n dir why not nou kontinyen avek sa proze sa lannen. Nou'n ganny Soroptimist parey zot in war ki'n sponsor nou sa larzan. E avek sa larzan nou'n ganny sipor STC, kot nou'n kapab aste nou bann kado pour nou donn bann distrik. E bann distrik i ava fer leneseser pour donn bann zanfan dan zot distrik ki zot in idantifye. NCC in servi sa 37 000 roupi ki Soroptimist in donnen pour aste 378 kado pour bann zanfan aze 0 a 12 an. Sa bann kado in ganny partaze ant tou bann distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue, kot sak distrik in ganny 14 kado. Manm Soroptimist, Zakia Vidot, i dir ki zot swe se ki bann zanfan i ava apresye sa bann kado e ki zot ava byen pas Nwel. Nou, as Soroptimist, toultan nou pe rode ki mannyer nou pou ed lakominote, akoz sa i nou manda. Nou pa'n tir larzan direkteman dan nou fon, me nou'n ganny dimoun pour ed nou. So, enn ti vin 10 000 roupi nou ti ganny from en dimoun prive. Apre nou ti fer nou gala dinner, nou ti osi ganny larzan from sa. Sa larzan nou'n met ansanm e sa ki nou'n pran, nou'n donnen pour aste sa bann kado. E osi apresye, ou konnen, ki sa letan Nwel, nou pe mazin zot, nou konnen i pa fasil pour zot tou gannyen. So sa ki nou mesaz nou anvi pas kot zot. E zot azir pour vin bann bon zanfan osi. Sa ki nou ti a kontan. Se bann administrater distrik ki ti aksepte sa bann kado. Prezan kot sa seremoni ti Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, Madanm Prezidan Linda Ramkalawan parmi lezot envite. Administrater distrik Pointe Larue, Vesna Gertrude, i dir ki parey tou distrik zot in swiv bann kriter ki an plas, ki idantifye bann zanfan ki ganny konsidere konman mwen fortinen. Nou menm nou as DAs, nou osi nou konn bann dimoun dan nou kominote, nou servi sa lalis dedicated fund, normally, e lekol i ed nou pour idantifye bann zanfan. Lekol, sosyal, bann welfare officers, zot ki ganny bann case vilnerab ki vin dan zot latansyon. E nou, nou swazir from sa lalis. So nou menm, lo kote distrik, tou le Desanm, enn nou bann aktivite ki nou fer, se pour nou partaz kado avek bann zanfan. E nou, lo kote distrik Pointe Larue, nou'n swazir bann zanfan 2 an a 5 an, ki zot pou deza pe ganny en kado avek distrik. Parey lezot distrik osi, zot osi, zot in swazir zot group zanfan ki zot pe donn kado. Swe NCC se pour kontinyen avek proze Give a Child a Gift, vi ki zot in vwar diferans ki sa linisyativ pe anmennen dan lavi bann zanfan atraver pei. Ozordi i Lazournen Enternasyonal bann Imigran, en lazournen ki osi koensid avek laniverser ladopsyon Konvansyon Enternasyonal lo Proteksyon Drwa bann Travayer Imigran ek zot fanmir. Sa ti ganny fer an 1990. Dan son mesaz pour sa lokazyon, lorganizasyon non-gouvernmantal ARID i dir ki sa lazournen i en loportinite pour rekonnet kontribisyon ki bann travayer imigran i fer dan pei kot pe travay, parey dan ka Sesel, kot en gran mazorite travayer imigran i dan sekter konstriksyon, sekter sekirite e osi sekter maritim, san oubliy bann travayer domestik. ARID i dir ki sa bann imigran i vilnerab e dan serten sirkonstans ganny eksplwate, eskiz mwan. Se pour sa ki ARID pe demann tou bann antite ki dan pei ki annan sa responsabilite pour protez bann travayer imigran, pour obzerv tou bann protokol enternasyonal e regilasyon nasyonal, ensi byen ki asire ki drwa bann imigran i ganny respekte. ARID in osi demann popilasyon an antye pour fer son devwar pour konnen ki drwa travayer imigran i osi drwa imen. Lapolis in konmans en lanket dan en ka kot en fiy 21 an sorti Bel Ombre in ganny blese dan en bagar. Sispe, en garson 17 an, ti bles sa fiy e apre taye. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 1h25 bomaten ozordi. Sa lensidan ti ariv lo larout piblik dan zanmerant en letablisman divertisman dan rezyon lavil. Sa fiy, antretan, in resevwar tretman lopital, apre pli tar i ti ganny large. Dan kad basketball, se lekip B-Challenge, AB Boys ek Beau Vallon ki bann sanpyon dan lakoup Land Marine. Pour B-Challenge e Beau Vallon, zot fini avek en double sa sezon. Dernyen match lekip B-Challenge ti avek Anse Etoile e lekip zonm Anse Boileau, li ti fer fas avek lekip Anse Royale. Pour annan plis detay dan nouvel sport. E wi, nou'n aprezan ariv alafen sa enn bilten. Nou swet zot tou en bonn kontinyasyon lasware. E anvi move tan, manm piblik pe ganny demande pour pran bann prekosyon an plis. E lo sa not, nou dir ou mersi pour ki'n gard sa senserite e bonswar.